Arnat 15-it nunatsinni peqqinnissaqarfimmit nalusamik spiralilersorneqarsimasut 300.000 koruuninik taarsiiffigineqarlutik tunineqaleraluarput. Taamaakkunnaarporli. Naartunaveersaaserneqarnikunut taarsiinissaq pillugu Naalakkersuisut nalunaarutaat paatsoornartutut akuersaarneqarsinnaanngitsutullu illuatungiliuttut partiivinit nalilerneqarput. Inuit misigissusaat pineqarmata uani. Taamaammat pinnguarineqartussaanngillat inuit misigissusaat taamatut. Inuugujoq, decembarip 12-ani Qanorooq, isinnarluarisi. Qulequtaasarput siulliullugu takusaqarfigissavarput, tassa 1992-ip kingorna spiralilersorneqarsimasunut tunngatillugu taarsiissuteqarnissamut Naalakkersuisut nalunaaruteqarnerat akuersaarneqarsinnaanngitsoq illuatungiliuttut isumaqarput. Arnanut eqqugaasimasunut ersarissumik nalunaaruteqartoqarsimannginnera naggaserpiaani arnanut kinguneqartussaasoq taakku isumaqarput. Nunatsinni arnat ilisimanngisaanik 1992-ip kingorna spiralilersorneqarsimanerat Inatsisartuni Demokraatit akuersaarsinnaannginnerarpaat. Peqqinnissaqarfik nunatsinni akisussaaffigineqalernerata kingorna taama alianartigisumik pinngitsaalisamik naartunaveersaasersorteqartarsimanera assorujussuaq alianartutut isigigatsigu. Taamaammat Demokraatit suliassaq peqqissaartumik ingerlanneqartariaqarsoraat. Inuit misigissusaat pineqarmata uani. Taamaammat pinnguarineqartussaanngillat inuit misigissusaat taamatut. Taamaattumik peqqissaartumik suliassaq una ingerlanneqarnissaasoq kaammattuutigerusupparput. Sunaluunniit katersuuffiusussaq pisussaq. Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen aamma taama isumaqarpoq. Maannakkut naalakkersuisoqarfiup akornanni arsaq pissikkaluttutut inissinneqaqqasoq akisussaassuseqanngitsumik taamani iliuuseqartoq akuersaarneqarsinnaanngillat naalakkersuisut iliuuserisaat. Nunatta peqqinnissaqarfimmik 1992-imi akisussaaffimmik tigusinerata kingorna arnat 15-it ilisimanngisaanik spiralilersorneqarsimasut tamarmik immikkut 300.000 koruuninik taarsiiffigineqassasut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen avammut nalunaaruteqareersoq aqaguani inatsit atuutsinneqarnerannut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen ima naqqiissuteqarpoq. Jeg er ikke helt klar over, hvad det Sooq taama oqartoqarnersoq naluara. 4,5 millionit koruunit aappaagumut aningaasanut inatsisissami immikkoortitat nunatsinni nakorsaaneqarfiup nalunaarsugaanni arnat pineqartut amerlassusaannut agguarneqarsimarpasipput. Taamaattoqarsimappat periuseq taanna ataatsimut isigalugu pitsaanerpaanngilaq. Naaja H. Nathanielsenip suli qulakkeegassaqarnerarpaa. Lige nu mangler vi stadigvæk at få resultater. Qulaajaanermi misissorneqaleruttortumi inernerit paasissutissat suli maanna amigaatigaavut. Arnalli pineqartut utaqqiinnaqqunagit ukiup tulliani paasisaqarnissaq angutserparput. Arnat naartunaveersaaserneqarsimasut innarlerneqarnertik pillugu taarsiivigineqartariaqartut Naalakkersuisut illuatungiliuttullu apeqqusinngilaat. Naalakkersuisut suliassaqarfimmik tiguseqarsimatillutik nunasiaataanermi periaatsinik nangitsiginarsimagamik akisussaanertik nassuerutigisariaqaraat Naleqqap siulittaasua Pele Broberg isumaqarpoq. Taarsiissuteqartoqarnissaanik Erik Jensenip neriorsuinera Atassutip siulittaasuata aamma qujageqqusaarnertut naliliiffigaa. Tulluartuutiginngikkippoq aningaasanut inatsimmi qujageqqusaarummi inissiinerit naalakkersuisooqatigiit. 4,5 millioner naluillugit ilumut taakkua eqqanaarneqanngitsut 15-iunersut imaluunniit amerlanerunersut. Amerlaneruppata suliaq aallaqqaataaniit aallarteqqittussaavoq, qaa tuaqilaatsiartut ilikkalatsiartut kukkussutigisartagarsuatsinninngaanniit tuaviinnaq aaqqiiniartarnerit iluaqusiineq ajorput. Arnamut ataatsimut 300.000 koruunit taarsiissutigineqassappata ikippallaartut Demokraatit isumaqarput. Sakkortuumik ima kinguneqarsimatigipput allaat meerartaarsinnaajunnaarsimanermik kinguneqarluni, taava isumaqarpugut 300.000 annikippallaarujussuartoq. Maanna nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Nuummi inuit marluk Nuup qiterpasissuani ippassaq pingasunngornermi unnukkut arfineq-pingasut missaanni pisutsillutik ujajaaffigineqariaraluartut Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Aputsiaq Hansen ilisimatitsivoq. Akunnittarfiit ilaata HHI Expressip pisiniarfiullu Deres Tankip akornatigoortillutik angut ujajaariaraluartutut maanna pasisaasoq siumorpaat. Angut siumugaat siorasaarusutut pissusilersorlunilu savilisarneqarsimavoq. Angut politiinit ujaarineqartoq 165 centimeterit missaanik angissuseqarpoq, kalaallisut isikkoqarluni, taartunik qarleqarpoq, qernertumillu nasaqarluni. Kavaajaat tungujortortaqarlunilu qasertortaqarpoq, talitaalu qernertuullutik. Ujajaariaraluartoq takusimagukku 70 14 48-mut sianerlutit Kalaallit Nunaanni politiinut attaveqaqquneqarputit. Qujanaq. Folketingip ataatsimiittarfiani naalagaaffeqatigiinneq pillugu oqallittoqartillugu toqqaannartumik oqalutseqarneq atuutilersinneqartoq Folketingip siulittaasoqarfia tusagassiorfinnut nalunaarutigaa. Kalaallisuumiit qallunaatuumut killormullu toqqaannartumik oqalutseqarneq qaammatip siuliani apeqqarissaartoqarnerani misilerarneqarpoq. Aki-Matilda Høegh-Damip apeqqarissaartoqarnerani kalaallisuinnaq oqalunnissi noqqaassutigereeraa atuutilersinneqarpoq. Maannalu tassa naalagaaffeqatigiinneq pillugu oqallittoqartillugu toqqaannartumik oqalutseqarneq atuutinneqalerpoq. Nutaarsiassat naatsut saqqummiunneqareermata maanna nunanit allanit nutaarsiassat takusaqarfigissavagut. We can start with the first vote by acclamation. I would therefore Schweizimi illoqarfiit pingaarnersaanni Zürichimi FIFA-mut ilaasortat 211 immikkut ittumik pingasunngornermi ataatsimeersuarneranni 2030-mi 2034-milu nunarsuarmi arsaallutik pissartanngorniunnissaat inissinneqarput. Marokko, Portugal, Spanialu 2030-mi pissartanngorniuffigineqarnissaat ilaasortanit akuerineqarput. FIFA World Cup 2030-mi nunarsuarmi arsaallutik pissartanngorniunnerit aaqqissuunneqarnerata saniatigut FIFA-p atuutilerneraniit ukiut hunnorujut nalliuttorsiutigineqarluni unammisaqattaarnerit immikkut ittut pingasut ingerlanneqassapput. Tassa Argentina, Paraguay, Uruguaymilu unammersuarfissatut toqqarneqarput. Taakku saniatigut 2034-mi nunarsuarmi arsaallutik pissartanngorniuffissaat Saudi Arabiamiissasoq aamma aalajangiiffigineqarpoq. Thank you to all participants. Tuluit kunngiat Charles Londonimi oqaluffimmi St. Peter's Churchimut tupaallatsitsilluni pulaarpoq. Disasters Emergency Committee ajunaarnersuaqarnerani ikiuigasuartartut kajumissutsiminnik ikiortit tapersersortaalu qutsavigiartorlugit pisortatigoonngitsumik pulaarpai. Taamaalilluni aamma takornarianut juullimi pilluaqqusilluni. Kunngip pulaarnera nalunaarutigineqarnikuunngilaq isumannaallisaanissarlu peqqutigalugu aqqusernit matuneqariasaarmata aammalu kunngip biilii Bentleyt inunnit ilisarineqarmata inuppaaluit aqqusinermiittut takuniaapput. Oxfam, WaterAid, Save the Childrenillu sinniisuinut kunngi oqaloqatiginnippoq. Kiisalu teknologiit nutaajunerpaat sorsuttoqarnerani ajornartorsiornermi atorneqartartut takusassiarineqarlutik. Soorlu erngup salinneqarsinnaanera sumiiffinnilu sorsunnermik kaannersuarmillu eqqugaaffiusuniittunut meeqqanut nerisassaaleqisunut inuussutissaqarluartunik nerisassanik pilersuisinnaallutik. Disasters Emergency Committee ajunaarnersuaqarnerani ikiuigasuartartut nunarsuaq tamakkerlugu aningaasanik millionilikkaannik katersuiniussisarput. Juullilernerani assigiinngitsunik aaqqissuussoqartarpoq piareersaasiortoqartarlunilu. Maniitsumi juullerpalaartitsillutik qiortaaqatigiittut alakkarterpagut. Kaffi, kaageeqqat, illalaartarnerillu. Maniitsumi siusinaarlutik soqarnerussutisiallit peqatigiiffiat illoqarfiup innuttaasuinut ammasumik oqaluffitoqqami juullerpalaartitsipput. Tassa juullerpalaajutigaluta illoqarfimmiunut qiortaasitsivugut. Qeqqata Kommunia suleqatigalugu ikioqatigiilluta. Maniitsumi siusinaarlutik soqarnerussutisiallit peqatigiiffiat 20-nik ilaasortaqarpoq. Peqatigiiffimmi Kundil Petersenip siulittaasuuvoq. Ullaaq 11-ernut aallartippugut, qiortagassaqarpoq kaffitigillugu, isertoqallattaarpoq, inussivallaanngikkaluartoq immaqa ullumikkut sisamanngornioriarmat. Maaniittarfipput eqqorniarsarigatsigu atorluaannarlugu taanna ulloq. Peqatigiiffimmilu ilaasortat oqaluffitoqqami sisamanngornikkut naapittarput. Piumaffigineqaratta Qeqqata Kommuniani suleqataasinnaanersugut, taamaammat iluatigalugu aamma qiortaaniassagatta ingerlapparput. Qanormita taamatut aaqqissuineq? Iluatsinnerusinnaagaluarpoq immaqa freerfiusuuppat. Kisianni piginnaanigut assigiinnginnermi ikioqatigiinnissatsinnut taamaammat taanna orniguttarfipput atorluaannarparput. Qiortaqatigiinnermi sananeqartut sumut atorneqassanersut apeqqutigaara. Tassa sanaatit namminneq angerlaassinnaavaat, isumaminnik tassa namminissapput. Suliorpit? Imaattoq ilaa inimi uungarujussuaq. Taamatut illoqarfiup innuttaasuinut ammasumik juullerpalaartitsineq siullermeerlugu misilippaat. Ukiup tullissaani taamaasioqqissagunik Kundel Petersenip neriuuteqarpoq. Tassa neriuppunga aggiasoqarnerujumaartoq ilikkariarunikku. Taavalu nalunngilarput Maniitsumi aamma førtidspensionilli amerlasoorujussuit nalunngisarivagut. Ilagisaleriarutsigit immaqa inuussinerusalissaagut. Ukiup tullissaani taamaasioqqissagunik Kundel Petersenip neriuuteqarpoq. Marlunngorpat uagut peqatigiiffitsinni aamma juullimut naggataassaagut orpiliaqatigiilluta nereqatigiillutalu. Tamaani oqaluffitoqqat. Juullilernerani peqatigiiffiup aaqqissuussinera ukioq manna kingulliunngitsoq siulittaasup ilanngullugu eqqaavaa. Ukiumut qaangiutilersumut qujavugut. Neriulluta ukiumi nutaami ilaasortaqarnerulerumaarluta. Sammisaqaqatigiittaratta marlunngorneq sisamanngornerlu. Kisianni fjernsyn panissaa. Nuuk aqagu imaluunniit ullaassamut anorersuarnialaqaarooq. Naluarali sinerissap ilaani silamut TV-mi qanoq ilimasaaruteqarnersoq. Annertunerusumilli tassuugu paasisaqarfigisinnaassavarput. Aani Andersen Jensenip silamut ilimasaarut saqqummiutereeriarpagu. Soqutiginarunnaarneq ajortoq Illeq silamut ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit toqqaannartumik aallakaatinneqarnissaa naggasiutigalugu eqqaassutigissavara. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.